Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi, tơdah khăp ing hăng mơi dŏ anih tah ƀun pơi. Mơi kiăng ră ruai biă kơ ană ƀôn sang ta, sui thun laih hĕ, tơ. Kơ tơlơi čŏk hia, kơ tơlơi tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi rơngai anai mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Tui ih thâo, lĕ kâo ƀuh hiư̆m pă tơ, tơlơi rơngai anŭn ñu tŭ. Rơngai mơta pô, ƀôdah rơngai kiăng tui ta, tui ĕp, ƀôdah tui duah, tui ngă, ñu kiăng tơ, tui ih thâo. Tui kâo ƀuh anai, tui kâo pơmĭn, tui kâo ƀuh. Kâo ƀuh đa ƀuh hội đồng lĕ ƀăng pŏk tui anai. Kâo ƀuh lá cờ arăng črăp, lá cờ kâo mơ̆n kâo ƀuh. Yua ƀuh čar, lăng ƀuh čar yơh kâo ƀuh. Tơdah lĕ kâo ƀuh anai đa ƀơi anŭn, ƀơi YouTube ih, đa ƀơi Facebook. Đa djăp anih anŏng yơh. Yua ƀuh mơnuih kâo mơnuih dơ̆ng djăp, anŭn mơnuih dơ̆ng lŏn ala mơ̆n ƀơi anŭn. Lá cờ ta mơ̆, lá cờ anŭn đưm đă mơ̆ hŏ. Anŭn Prăng Mi kâo mơjing đưm đă mơ̆ hŏ. Djăp anŭn tơlơi jing anai kâo ƀuh, tơlơi kâo pơmĭn, tơlơi kâo dŏ kơsem tui ayŏng adơi mĕt wa anai, ngă bruă anai. Kâo ƀuh lu čruk lan yơh kâo ƀuh. Lĕ čang tui anŭn, arăng ngă tui, arăng ƀuh laih, arăng sẵn sàng arăng mơkra ƀiă, anai arăng rơjuh anŭn. Đa ƀing mĕt wa khŏm tuan ta đa lĕ pô lĕ anai, lĕ anai, lĕ djŏ, lĕ anai, lĕ anai, lĕ djŏ anai. Arăng rơjuh ñu ƀuh yơh. Lĕ thâo krăl sĭt, lĕ thâo krăl ta pô. Dua tlâo anŭn arăng tlaih đuaĭ ta ƀơi anai ƀơi adih anŭn. Lĕ thâo krăl anai ñu čang, anai ñu duah. Anai ñu kơ ƀuh. Arăng tơña arăng rơjuh. Anŭn kơ arăng thâo, čang gah klă, čang gah thâo arăng thâo, arăng čăt ñu. Arăng thâo, arăng čang kra, arăng čang anŭn, arăng ƀuh. Kơ ta čuăt lĕ mơ̆, yua kâo čuăt lĕ mơ̆, yua Yang Yêsu lĕ mơ̆. Čang tlaih ƀơi anŏ anăk ñu mơ̆ đe djai anŭn. Ñu lĕ mơ̆ djai ôh, ñu lĕ ƀuh. Anai ta ăt mơsĕ mơ̆, anăk đe kia ta mơ̆ djai ôh. Tơ kâo ƀuh, tơ kâo mĭn. Samơ̆ anăk Jrai ta anai lĕ mơ̆ anai ƀut Yuan. Lĕ, mơ̆ lĕ, ih čang tŭ krong kơjăp tơ anai arăng thâo laih, arăng dăp tơm laih. Ih čang tơ anai arăng sẵn sàng arăng ngă mơ̆, tơm arăng rơjuh ƀing anai, tơ thun ƀai rai pă ñu brơi ñu mlâo. Tơ anai brơi ñu thâo mơ̆n. Tơm ƀôn sang lĕ kơ čang hmang yơh ƀôn sang. Čŏk hia yơh, ur krao yơh, Yuan ngă. Anŭn kơ ur krao. Yua tơm brơi tơm dih đa sa rai anai mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi kâo ƀuh rai mơ̆ng lŏn tơm ngư dih. Kơ dih anŭn brơi 3-400 triệu dih. Wơ̆t thu dih kơ anŭn phak 20 triệu. Anai tơm mơ̆ prăk tơm. Anăk Jrai pĕ ta. Ñu kiăng mă hlâo ta lĕ ñu. Čang mă hlâo anŭn. Anai tơlơi mă čô čang anai. Gih tơ̆ng mă čang kŏn, gih tơ̆ng mă čang kŏn, čang abih bang Jrai ta mơ̆. Pă boh dih ñu mă anŭn ƀuh kơ, mơ̆ trăm anŭn. Mơ̆ trăm yơh. 20 anŭn. Pă boh dih kơ trăm mơi kơ. Kơ 25 anai yơh. Kơ hai, tơ̆ biă 25 ñu mă anŭn ñu lĕ 20, 25 anai. 25 lah. Dua boh dih năm čô lĕ, pă boh kơjăp. Pă boh mơ̆ trăm. Ƀôn sang hrơi tơm tô boh ñu mă. Ƀu ƀĕ tơkê ôh, djăp anih anŏng yơh. Anai ñu lĕ djăp anŏng ta, ñu lĕ dùng nhà nước, ñu lĕ, ih ƀuh nhà nước. Ƀing nhà nước ƀơi dŏp anŭn. Ƀing nhà nước ƀơi mă anŭn. Ƀing nhà nước ƀơi kơtư̆ juă ƀôn sang, tơm ƀôn sang ta ƀuh anŭn. Lĕ ƀing ta ƀing thường hơi ƀing hơi, yua, krăp hrơi mông kơ lĕ yơh anŭn. Ih ƀuh ƀing anŭn. Ih ƀuh mơ̆ Yuan kơdơ̆ng wơ̆t tơdang ta. Anih, či ñu brơi Jrai anŭn mơ̆ kơdơ̆ng wơ̆t, lĕ wơ̆t hăng ta ih ƀuh yơh. Yuan mơ̆ khĭn lĕ, Yuan kơ ƀuh lĕ, Yuan kơ thâo rơ̆t la ta anŭn, Yuan kơ thâo lĕ kơ nơ̆ dŏ pơ anŭn. Kơ thâo lĕ kơ soh, ƀơi Liên Hiệp Quốc arăng suaih lĕ kơ anih anŏng, yơh anŏ. Ƀing tơlơi mơ̆n arăng čuh lĕ kơ ƀơi anăp kơ thâo ƀing yơh. Kơ ƀuh čar Ukraina, dŏng tơ̆ng Bác Hồ. Lĕ anŭn arăng juă hĕ lĕ kơ Việt Nam anŭn, arăng pơčeng, arăng thâo ƀing yơh. Arăng čang lui ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn, arăng mơ̆n danh sách đen lĕ, mơ̆ arăng ƀu dih tơ ƀu kŏ anŭn, ƀu tlâo anai kơ anŭn ƀuh yua anŭn lĕ. Anai yơh ƀôn sang ta arăng ngă lăng anai ngă anŭn ĕp čô, čô ĕp čô, yơh hlŏm anŭn. Či thâo hil, thâo anai, thâo ruă. Čang hrơi anai arăng ngă kơ čang anai, ƀôn gih ngă kơ čang dih. Kơ čô ƀu djru, čô ƀu djru kơ ƀĕ, djai, ƀu djai abih yơh, arăng ngă. Čô djru, čô Yuan ngă čô dŏ lăng. Lăng, arăng ngă čô lĕ, čô dŏ lăng, ngă čô lĕ, čô dŏ lăng. Pô ƀĕ Yuan ƀu djai pô anŭn, ƀu djai, anai ƀuh djai abih yơh. Pô ƀing met wa ta ƀu djai anai lĕ. Ngă bruă anai, Yuan ƀu djai. Arăng đĭ arăng ƀu djai anŭn. Trŭn đĭ anŭn ƀơi anăp tui anŭn. Arăng pơsung pơsua, pơtơblư̆ ƀơi anŭn. Ƀu thâo mơ̆, met wa khŏm tuan ta. Mŭt tơ hăng Yuan mơ̆, Yuan tơ mơ̆ ƀơi anăp ƀơi kŏ, tơ ƀu thâo. Tơm lĕ lĕ anai lĕ djŏ, lĕ anŭn lĕ djŏ, đăm mơ̆, đăm pơsuh ôh. Ƀu djŏ đăm. Anai kâo dŏ ƀuh lu mơ̆, ayŏng adơi tơm čô tơm arăng pơmrâo anai, pơngă lă tơ tơm pơngă anŭn. Ih ƀuh ƀing mơmrâo anai. Yuan čang kơ ta anŭn lah. Kơ lă kơ gơ̆t ñu ngă, ñu ngă, ñu či ƀai ñu tăt anŭn anai. Anŭn kâo lĕ, arăng kơ mơjing, anai kơ lĕ abih bang pô anai ngă anai, pô anai ngă anŭn, arăng thâo. Tơdah hrơi ti kơ sa anŭn yơh, arăng ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh đa pơprang tơlơi đa lu ƀing gah pơkŏn tơña tui. Kơ hmâo yơh khua ƀing ih, čăm ih kơ pơthâo arăng lĕ kơ ñu anŭn lah. Abih bang ta. Anai tơlơi nao pơ dih anai arăng čang. Kơnang kơ Mi hăng Prang, ƀing hlơi kơ mơjing kơ anŭn yơh kơ lĕ. Ta nao mơ̆ng ƀing anai arăng yơh arăng tlaih pơ anŭn. Dŏ pơ dih anai kơ hmâo treng mă bruă thâo ngă anŭn kơ arăng. Mơ̆n kơ tơña anai tơi. Tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang Đêga ta ĕh. Ơ lah. Đuaĭ yua kơ Yuan. Pơ Yuan ñu đuaĭ mơ̆n ñu. Ơ lah. Yuan đĭ tơ̆ng, yua hơget Yuan ñu thâo kơnang kơ Mi. Ơ lah. Yua hơget ñu hmâo pơ Yuan lĕ ñu hmâo prăk. Pơ anai čri pê ta đuaĭ yua arăng tơjuă mơ̆n. Ta nao pơ Mi ƀu kơnang kơ Mi, kơnang kơ Yuan ta hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai. Lĕ nao pơ Mi hmâo prăk ôh đa, hiư̆m pă lĕ. Ih ƀu pơblang kơ ană ƀôn sang. Kâo tơ ƀuh anai, kâo tơ ƀuh ñu nao pơ Mi anai, đa lĕ ngă mục sư, ngă djăp nong ta. Anai ƀu khă ƀu sĕ. Ngă mục sư tơ hmâo prăk. Mă ƀơi prăk đĭ jơnum kơ anai ƀơ̆ng. Yua tlâo tơ mă prăk đĭ jơnum kơ anai brơi kơ Yuan dih. Anŭn dŏng ih. Pơ arăng dưm pơ kơ, pơ kâo dưm brơi ñu ngă anŭn. Ngă mục sư anŭn, hĭt jai anŭn, yua pơ tơdruă pơ Thái anŭn. Ih ƀuh dưm čô ngă mục sư anŭn mơ̆. Tơ ƀuh yơh. Tơ ƀuh yơh, pô anai lĕ anai lah, anai pô anŭn, anŭn lah. Hmâo tơlơi ruă kăn ƀuh. Hmâo tơlơi ruă. Kâo lĕ ƀu čang lĕ kơ arăng, kâo lĕ mă tơtĕ kâo wĕ. Kâo ƀu ai ruă, ih ƀuh yơh. Kâo ƀuh klă mơ̆n, kâo ƀu čang lĕ pô mơkă mơkŏn pô anai dih yơh. Huĭ taih đơi. Huĭ taih đơi. Ih ƀuh tơtĕ kâo, kâo ruă mơ̆n tơ anai yơh. Kâo thâo krăl, kâo thâo krăl sĭt. Kâo dŏng hơnơ̆k Ơi Adai, kâo nao kơ UN kâo thâo. Kâo dŏng hơnơ̆k UN, dŏng hơnơ̆k Ơi Adai. Anŭn tơlơi dŏng hơnơ̆k Ơi Adai. Tơlơi ruă dŏng Ơi Adai, tơlơi anŭn, anŭn gum djru. UN djru. Kâo ƀu djơ̆ lĕ hrơi pô anai hrơi pô adih, răm kâo ƀuh jơ̆ng drơi ta hrơi pô anai anŭn, ñu pô lĕ anai lĕ anŭn lĕ adih lĕ ñu thâo anŭn. Ruai tlŏk, thâo khăp mă lĕ. Thâo khăp, thâo gum djru, thâo tlăng bia. Ih ƀuh, ƀơi Mi dih ăn sĕ mơ̆n. Ƀai anai kơ dŏ mŭt sĭt anŭn lĕ kăm plư ƀing jơ̆ng drơi ta kơ, anai ƀu plĕ hĭ hrăm ƀơi anŭn. Anai kơ jing ƀôl pô anai kơ đĭ nao plĕ tơnăn mơ̆, đĭ nao plĕ tơnăn mơ̆. Ih ƀuh hơl ƀâo hơl ƀiăn, arăng ƀuh phim Yang Yêsu, rup Yang Yêsu. Hơl ƀâo đing nem, hơčô đĭ ƀơi Yang Yêsu kơ dih. Anai gơ̆m sĕ mơ̆ tơlơi đaŏ kơ hơl ƀâo hơl ƀiăn anai kơ. Hơčô dua mơ̆. Ih ƀuh. Anŭn, kơ dua anŭn pi ƀuh pô, ƀuh lĕ, tam yơh. Pap mă lĕ. Anai ăn sĕ mơ̆. Pơčar Mi dih lĕ, arăng dŏ pơsem tui mơ̆. Arăng ĕp tui triă ñu ngă mơ̆. Bruă ñu nao mơ̆. Arăng thâo abih yơh. Tơm arăng čang ĕp lăng arăng. Arăng čang tlao, arăng ƀing rơgơi kơnao ñu thâo, ƀing ñu mơ̆, ƀing rơgơi kơnao ñu dưi. Ñu ƀuh, ñu lăng tui djŏp đuaĭ pĕt ta, anŭn tơlơi pô, anŭn tơlơi ngă ta. Arăng mơ̆ mă kuai mơ̆ anŭn tơlơi đu lĕ arăng ta. Yua ta pô pô anŭn, ta pô ƀăng yơi, ƀăng phŭt, arăng tĭng yơi, ƀăng tơm phŭt lĕ arăng. Arăng mơ̆ anŭn čê, arăng kơđăm lŏn tam yơh arăng. Tơm ta anai, kâo lăng rơngot anai yơh, ƀing met wa ayŏng adơi. Đam thơ plơi dih anŭn brơi, anăk plơi kơ jơnum anai đuaĭ anŭn yơh. Pơ kơ lĕ pơ anăp tơ anai, ƀơ̆ng plơi pơ dih kơ lĕ tơm ñu hơi. Mơ̆ hĕng yơh truh pơ dih. Anŭn lah. Tơm ƀơ̆ng ngă ăp bruă. Pơ ta yơh ta anai, pô anŭn hil, pô anai yơh, ƀuh kơ tam dia pơ anŭn. Anŭn tam thơ đĭ. Kâo tui kâo min kâo ƀuh kâo lăng phim kra. Či phŭ hil hil kơ kra kơ. Rơh krah lui hil mơ̆ kra kơ. Truh dia tơm pơđam, tui tui kra tơm. Kra kơ lĕ eo kuai anŭn, yua ta lĕ hil anai lah. Lĕ Yuan lah. Yuan lah anŭn, tŭk pơ dih pơ anăp dih anŭn, ƀai ai kơ gơ̆ thâo ngă, ƀuh yơh lĕ, yua ta anŭn. Ñu thâo, ñu thâo ta pap ta lĕ ñu lĕ. Lah, ƀuh yơh anŭn, ngot yơh, kâo lĕ. Lĕ mơ̆. Anŭn kâo ƀuh kơ brơi kơ ƀôn sang kâo lĕ, kơ jơ̆ng tơi. Anai lu lah, bơni abih bang met wa, khŏm dŏ ƀôn sang, ih ƀuh dŏ pơhmutu laih, tui rơnŭk ta anai. Tui ta pơhmutu kơ lŏn ala biă. Lah. Kơ tơlơi hơdră arăng dak phim pơhmutu tơlơi khăn sel lĕ thâo lah. Hiam lĕ. Kra kơ thâo yơh, lĕ anŭn iâu kuai lah ƀâo ôh, ƀu sô ñu lĕ mơnuih. Anŭn ñu lĕ. Ƀu djơ̆ iâu kuai. Ta kơ kaĭ mơ̆ lĕ Yuan lah, Yuan lah, Yuan ƀu hiam lah. Kơ ta lĕ hmâo Yuan hiam, Yuan thâo khăp Yuan. Lah. Yuan thâo kiăng ta thâo djru. Kơ kiăng kơ djru, ƀu djru lĕ kiăng čơ ƀơ̆ng. Hiam lĕ. Kơ ñu čem bui kiăng rơmơ̆ng ñu čô ƀơ̆ng kơ. Hiam lĕ. Ƀu djơ̆ ñu čem bui kiăng hmâo pơjeh ôh. Yuan lĕ ñu lăng ta anŭn yơh. Anŭn yơh yua hmâo mơ̆ kơ tơlơi ayŏng adơi tơña. Yua kơ Yuan lĕ ñu nao pơ Mi dih hmâo mă bruă mă, hmâo công ty anai công ty dih, hmâo prăk anai prăk dih. Yuan lĕ ñu thâo gum gôp. Lah. Khă dah ñu pơrôh tơ mơ̆, thăm ñu bưp tơlơi tơpul dŏ anih ataih ñu pơrôh gôp ih dơ̆ng ñu. Hiam lĕ. Anŭn kơ ñu dih ngă. Pơ ană ƀôn sang anai hiư̆m pă. Mơ̆ng lĕ hil, mơ̆ng plơi hil tloh pơtruh dih, ta mơ̆ hil pơ dih lŏ hil ƀăng thŭn. Lah. Atâo ih pih lĕ dih, Jrai ta lĕ anŭn lăng čăk ƀơi dih anŭn. Hiam lĕ. Ñu hil, ƀu thâo gum gôp ôh. Dah bruă ñu, ai ñu, tui bruă dŏ ayŏng adơi anŭn. Bruă mơju, ai mơju, bruă mơlư ai ñu ñu. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă kơ ƀôn sang, ta khŏm nao bĕ. Rŏh ta laih čô Yuan. Hiam. Yuan anŭn kâo ƀuh tơlơi hơdip Yuan, kâo phân tích kơ tơlơi hơdip Yuan hăng tơlơi hơdip Đêga ta ñu phara. Či ƀơi phara lĕ. Jrai ta hil kơ tŏ đơi, djă. Hiam lĕ, djă đơi yơh. Anŭn kâo dŏ sang krư̆ anŭn ta ƀuh, ñu pơklaih gŏp ñu, ta čoh tơgơi, ta lĕ čoh tơngan, ta ñu pơklaih gŏp ñu. Kiăng anŭn ñu mơak hĭ ta, ñu mơak lăm, hŏ sai lăm, hmâo dah, hmâo hil dah. Jrai ta mơ̆ng kơ ta lĕ, ih čoh tơngan ta khŏm thŭn đơi, mơ̆ng ta thŭn đơi dong, khŏm hil nao yơh. Tơ mơ̆ng ta Yuan ƀu khĭn ta. Ƀu khĭn Yuan, mơ̆ng Yuan ta teo mơ̆ng Yuan. Ai ñu yă yă tăm Yuan. Hiam lĕ. Dang ta ta kơtang kơ mă. Tui kâo hmư̆, hmâo gah anih, plơi Mun, plơi Plŏk dih anŭn, iâu rai kơ mơi dih anŭn, iâu rai ta pơ anai. Lŏn ƀing dang ta ta pô mă. Guai hmua đơ sĕt mă ia. Hmua lian ia. Pơhil sa pơkoh sa plŏk tăm yơh. Ƀu brơi dah. Yuan nao đơ sĕt đơ Yuan. Anai anŭn lŏn mơi anŭn 2 mét, 3 mét anŭn. Tơpă 1 sao. Yuan mă đôč. Hiam lĕ. Tơdang Jrai tăm ƀu hmâo lĕ pơsua mơguai anai lah. Truh phat kơđi ƀơ̆ng hơdrơi rơmô tăm. Pơ Yuan ƀu hmâo, Yuan đač, Yuan thăk. Ơ lah. Yua anŭn yơh met wa ayŏng ƀôn sang, tơlơi hơdip Jrai ta kiăng ta plih lĕ. Ta tui plih kah tui ngă anai yơh. Hiam lĕ. Tơdah pran jua ta dŏ kơtraŏ, pran jua ta dŏ hil nač, ta tui ngă sang ta tơ. Wah tơ dŏ mi kha ta drŏng kơ adih kơ anai tơ mơ̆n. Ñu ƀu hmâo gum gôp, ƀu thâo khăp ană ƀôn sang, kăn tui ngă lĕ. Anŭn met wa anai, tui anŭn tơ ayŏng adơi kơmơi mơčih tơlơi yit lĕ, mơ̆ng mơnit mông tơ mơi đung đĭ kơ tơlơi Jrai New Free. Mrô sa mơi tă kơ ană ƀôn sang, đăm lĕ lu kơ Yuan pơ ôh. Mrô dua mơi brơi tơ ih pih păng pơ tui tah tơr kơ lĕ ta hơdip sui thun laih, ta dŏ ngă hlŭn arăng. Dŏ čar adih, dŏ čar anai. Brơi mông anai hrơi anai. Brơi ta khŏp khăp, brơi ta kơ ngă, brơi leh djru kơ ană.